Nyob zoo, hnub no kuv yuav los ua hnyuv thiab plab ub no kib xyaw qhiav na, hnyuv npua na, ces rau roj kub kub li no ces kib qij ua ntej na. Kib qij ces kuv kib tauj dub ua ntej, tauj dub kib rau tom tauj dub, thiaj tsis tshua qab na. Ces kib cov tauj dub li no, kib ib pliag kom cov tauj dub no tsw tsw qab ces mam li rau qhiav rau na. Thaum kib cov tauj dub tsw tsw qab no ces rau qhiav rau ces kib qhiav ib pliag kom cov qhiav no nws daj daj thiab na. Kev ua no ces yus ua yam li qhov uas yus nyiam thiab yus txawj xwb na yom. Ces nyias kuj yuav paub ua nyias yam thiab. Ces yus nyiam li cas ces yus ho ua li ntawd xwb na. Ces ntawm no ces kuv kib li no, kib kom cov no sib thaum li no tas ces kuv mam li rau nqaij rau. Cov no ces ua kom nws tsw tsw qab na. Ok, ces cov nqaij hnub no kuv npaj ces muaj npaum no yam na yom. Thaum kib cov qhiav no ces yeej npaj cov no kom tiav tib si lawm na. Ces kuv muaj yog nqaij muaj tawv xyaw roj me ntsis no thiab, hnyuv thiab plab thiab siab thiab plawv na yom. Ces kuv muaj npaum no yam os, ces ua ntej ntawd no ces kib cov qhiav no kom daj daj no ces rau nqaij rog ntej na. Ok, ces tsis muaj tus thaij ces kuv thaij kuv xwb ces kuv kuj tsis tau tes thiab ne yom, ces kuv thiaj li tso nqaij ntej ces no ces kuv tso nqaij rog thiab kuv tso hnyuv ua ntej mus kib na yom, vim rau ob yam no no ces yog ob yam uas siav nyuaj zog na. Ces kuv muab ob yam no rau ntej, ces tawm ntawd ces kuv mam li rau lub raum thiab kuv mam li rau cov niag siab na yom. Ces kib cov no kom uas nws siav tsis sawv. Ok, ces thaum no ces muab cov no mus rau na, kom nws thiaj li muaj qhov liab liab rau ua ntshav, kom kib loj los kom nws muaj cov niag siab no ces nws muaj zoo yam li muaj ntshav tsis tsawv na yom, ces cov hnyuv thiaj li liab tau ntxim qab na. Ces kib kom sib thaum ua ke. Ces kib ua ke li no, kib li no kom nws siav na yom, kom nws siav tsis tsawv es kom nws ib nyuag siav zog no me ntsis na yom, ces mam li rau ntsev ub no rau na. Ok, ces ua ntej yuav mus rau ntsev ub no ces kuv kuj los muab cov hauv paus rau loj no tso rau ua ntej na. Cov no no ces yog nej tsis nyiam tuag tuag no ces nej kuj cia kom nws siav tsis tsawv rau nej mam rau yom, ces kib kib ces ua li ntawd tab sis mas kuv ho nyiam kom nws tuag zog na. Ces los tsis li ntawd nej muab kib ua ntej thaum uas nej tsis tau rau nqaij los yeej tau tab sis mas kuv no ces kuv ho nyiam tso li no yom. Kuv kuj tsis paub tias seb puas raug xuj os tab sis kuv nyiam tso li no na. Ok, ces thaum muab cov no do sib thaum li no tag lawm ces los rau ntsev peeb nua qhov no tej no na. Ntsev no ces koj rau me me saj mam rov qab rau dua, tsam nws daw os. Ces yog nej muaj peeb nua dawb los rau yom, ho kuv no ces kuv rau peeb nua daj na. Los yog tias cov niag peeb nua qaib daj no na yom. Ces muab do kom sib thaum ua ke. Ok, ces kuv los rau qhov xav thoim no rau. Cov no no ces yog hais tias koj ua ntau ntau na yom, thiab yog koj nyiam no ces koj kuj muab las ua ntej nrog cov nqaij los tau na, koj muab las nrog, kuv siv ces kuv yog kuv siv paum no. Koj muab las nrog cov nqaij ua ke thiab ntsev ub no koj muab las zoo zoo no koj mam coj los kib los yeej tau, ho koj nyiam ua li kuv ua no los yeej tau ib yam na. Ok, thaum koj poob ub poob no tas nrho ces koj kuj muab ncu cia ib pliag li no na. Koj yuav tsum tau do thiab os tsam nws kub na yom. Ok, koj kib kib ib pliag mus ces nws siav lawm ces nws ntxim qab li ntawm no lawm na. Ces koj saj yom, koj saj kom qab qab ntsev, qab qab ub qab no lawm no ces tiav li no lawm xwb na. Ces thaum tiav lawm ces koj mam li hais cov zaub txhwb dos no rau na. Ok, ces tiav li no lawm xwb os. Yog nej nyiam rau dos zaub txhwb ntau ntau no ces nej kuj rau ntau ntau na yom. Yog nej nyiam tso tsawg tsawg kom muaj xim xam no, muaj ntsuab li no xwb no ces rau li no xwb ok lawm na. Ces kuj yog hais tias qab kawg nkaus li thiab na. Nej sim coj mus ua noj seb nej ho puas nyiam os. Thank you os, nej los saib kuv daim video na.